Ano yung excuse? Ayun na. Go! Hindi na si Gabo. Uy, happy birthday kay Gabo, ah. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Lipan mo na lang. Baka mo muna. Wala kang appreciation, no? Bakit ina mo? Wala kang ano kasi gabo eh. Tagal mo. Tanga, picture ka muna. Talaga, di ka malilagay yung gabo! Bilisan mo!